Hello, Tigh Ó Domhnaill as Tigh Danny Minnie in seo an Anagaire, mbialann atá agan in seo sa teile fan na bliantaí. Well aniu, tá má gala olbhú mías ionta jazz specialta fáinne amsar na saona. Ar náide tá saoinne teachtanas agus be muid díiriste na cóáhar specialta fan amseo bliana. Agus tá Milseog go díirúiste ar tarigi a tal foiil go héitiúil in seo sa réaltacht. Tá má smuintiú aráin jazz brack a talafoil a Bhácús Uí Bhaoill in seo chuas mála na finne agus tá má gulhaint úsáid as an aráin specialta sin le mías aráin agus imime a olbhú díobh. Agus in na dhé sin tá má gula chuir hanlann ionta gláite in uaisce. Tá an hanlann sin gula bheith buint úsáid as blas uisce bethe agus tagan an tuisce bethe an gantar hain neisceart híorchonnail cantar Sliabh Liag ar náide uisce bethe Sliabh Liag atá agus be mise chuirsiniste an san hanlann agus tá me gin se díobh go mission specialta a maith agus má ar fad. While a cheadród a talagénú a go seo ná an taran a dhéanú agus inis an tim a chur Seo taran brack specialta sin a bhróma canseir agus tín sibh ggóil se lein le ríisiní agus tátaí agus tá má cense go mé na péistí ag fearre amá don aine atá astíonn seo ná. Tá sé tradiisianta a gcónaí ar fad go mó féine séite isteán san aráin agus tí mé in sin agus caihíime de bheith ionta cuara má leis fás de féiríní be go deasa is tíonn sin. Nes tá sin gearra agam agus níla genuinis ach ar náide tá an leidebeg an san chuirmuid imime nuasar sin mar tá má dhéanúin seo agus leagchuid amach mías jazz pyrex mar seo. Mías a heaglaat a chuiristeán san aigin agus be sé stíonn sin thart fa fiche bommate a le go léir a cócaire agus heaglaat daine bí seo a dhéanú. Tá seo go forasta dhéanú agus is mailam na spísrí a gcónaí bís le seo fásta. Seo amínta jazz fa thaine spísrí. Nes tá go leor tarigí gaeltata in seo agam agus níon Bácús Uí Bhaoill réim se lehan tarigí jazza agus seo mar dúirt me an taran brack tradiisianta fan am seo bliana. Cumil blúir bagime an nuasar an aráin agus leag má mar tá sé dhéanúin seo agus inis dhéanamid hanlann jazz le chola nuas agus háartar sin. Sin a gan go maiid mar téise agus charbhar heagla seo dhéanú le aráin le gré aráin fásta ach stiisilumm sa fan am seo bliana genta le aráin brack. So sin genta nes níla genuine se gom a an hanlann a hins háartar seo le go léir. Agus brisime a bheithe jazz bála istehan seo tá siisiir a go mar fad smaillamsa a bheithe le cearcha atá an muine paculáfa mu sanéir iad sinna uasaid má heaglam nes tá siisiir a go isteach fa thaine mías mar seo agus seo bia jazz fálainn. Bia jazz sa bhfuil blas jazz fa thaine dúlaíocht I dheimhrí na beidir fa thaine an am seo bliana. Sin na haimhethe is tithe go inis agus ar náide rathaí 100 gram de siúgra bain iste le sin agus chuirmeiste steal mai uachtar sin háartfa 5 mil siúchra agus háartfa 200 mil baine. Agus is tí lei sin fásta tá pinse jazz na stealba jazz de blastan fanile. Nes, grata me sin háart, másca me sin háart, sa dáid go misim na heimhethe agus dhéanam hanlann jazz leis agus rathaí sin an nuas ar an aráin brack agus dhéanam an hanlann dúinn. Nes, seo go háart ar seo le go léir mar tá má dhéanú inis sa bhíal in seo cean
Donna mbialann is fearr le daoine am maithas an iomlann a tá Virginia genú a nuas na bliantí le go léir. So tí mu sin agus cáhar heaglat lúbú just sa dáid go rathaíonn an hanlann sin idir na sliisiní aráin agus heaglat sinna agad ar muos tomach bag fásta cáhar coidin sin agus ag dearú inis pinse jazz camel a go an uaisce sin. Sin an spísre íhan sin is mailam seo ar Milseogaí ach gan bairíteach ar an uaisce ar náide. Pinse bag mar sin an uaisce ar bar agus tá me gin siadíomh go mé sin Harbh blásta. Inis tá seo a go iste an san náin agus ratha seiste ag hartfa 100 agus be sé stíhann sin hartfa fiche bommute na beidir leafar. Barthain se chudé go gasta agus a tead áon héin sa bháile tan cinan seo a gine sa bhialann ionta leidir agus ní bhíonn se stícha bháda le go léir. Nes an lam go dtí an taíonn an seo agus béidir má an ceann atá gréimhhéanta an seo thugam. Seo é ar náide, tá se réin seo, agus teasa gom go bhfuil se ré nar a stadan sin nar na bhfuil sé fliucht níos mó agus tíisih go bhfuil sin jazz bog agus jazz breac chuas ar a bhhair mar sin agus sin mar bachord a bheith jazz orgam fásta. Inis hála seo agam tá hanlann jazz genta le na cóhhair sinna tá hála agam agus teispeántas ha mar sin díomh ar báil. Tá seo a go an nuas ar an aráin agus chur mu stealais go bathaistecha agus bé sin tógáil a blas agus a genú bí a galanta dá. Nes seo na cóhhair a le go léir a hen sa stean seo. 100 gram siúthra don, 100 gram 100 ml da uachtar agus steal mai uisce bathe ar náide seo uisce bathe Silkie agus chuirmuid tuisce bathaisteán agus dhéanana se blas ionta dó. Más go muid sin thar agus inis seo an hanlann uisce bathe agus caramel a talachais an nuas ar an Milseog. Nes dhéanana muid seo ré an seo fáin go bheice seo deis go jazz agus atá seo. Mar má pís a mór a maith mar seo, pís a jazz a maith agus leag cumá sin síos an seo. Chur ba steal uachtar háirte agus chur má chuid an hanlann jazz uisce bathe Silkie agus ó dhéamathúil tá sinna go bheith aonanta blásta go deo agus mar bhaisiú beag an nuachtar sin chuirmuid duilleag beag mantais agus bitir blébeag jazz fásta just le é a thógáil. Ní féimdir sin na dhéanú sa bhála. De ménsa sa bhála me héine bhína déanú sin na Harbh. Inis Dasta bag da siúthra aonta mín an nuachtar sin agus sin agah é Milseog aonta forest díobh sé dhéanú sa bhála tá se Harbh blásta déanta as aráin brack Bhácús Uí Bhaoill agus a hanlann eile déanta as uisce bathe Sliabh Liag gur 1,000 maithigh as Tigh Danny Minnie.